Paulit na yun, Purple. Blue. Galing na. Pink. Ayaw! Ano? Red. Apa. Ano wala? Anong kulay wala yan? Blue. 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 Sorry po, sorry. Purple. Ayaw! Ayaw. Sorry po, sorry po. Blue. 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 Pink. Orange. Ayaw. Ayaw. Ah, yellow, yellow. Opo, yellow, yellow, yellow. Ayaw. Opo, yellow. Dali. Pink. Anong kulay? Sorry, sorry po, sorry po. Violet. Purple. Pink. Dali, turuan mo. Yeah. Blue. Blue. Ano ang kulay? Green. Sorry po. Dali, turuan mo na mama. Ito, anong kulay ito? Anong kulay ito? White? Ano? Blue, sorry. Ay, di na po. Dali na. Oh, sige. Dana, ikaw tinuturuan ng anak mo na, bay. Black. Black? Ano kulay yun? White to? Red. Red daw, red. Pink! Ay, anong kulay? Anong kulay? Black! Aw! At saka blue. Ano ka? So, yung pink! Alaw. Ito. Pink. Pink. Kulay to, red. Lumba. Doon kayo. Gaya. Dali na, turang mo, mama. Di na bati. Dali. Lumba. Ito, ano? Black. Ano kulay yun? Oh, blue. Oh, sige, tingnan. Pink. Pink. Pear. Yeah. Blue. White. Orange. Green. Green. Gia, makutong ka kakulay mo man. Yellow. Green na, nagaling na. Red. Ma! Apa! Dito, dami. Iba-iba naman. Iba-iba. Pwede na ito na, bay. Ito. White? White? Ah, red. Ito. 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 Galing na. Pink!